Tuni hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia i Topa minthang ta hen. Tuni in ah hih bangin ah Pasian in ah Zomi ki-uapna sung panin ah cidam ludam takin ah hun hoih hun pha hong piak manin ah lungdam mahmah hangin ah nakpi takin lungdam hang. In ah kipatna dingin Lai Siangtho simna khat hong nei pak ning in ah, Paunak a lian 18, a neu 25 sung sim ning ei. Hoih hi ci-in i ngaihsut thu khat pen sih theihna thu na hi zawsop thei hi, cih tua. Tuni in ah teti pang nuam, a masa in ah lasa nuam i om leh, mite hi takah lasa nuam i om leh lasakna hong masa ni ei. Ok, ko ya ka lawmnu tawh maw, ka lawmnu tawh a hang pen amah tukal ama gimna, ama buaina khat om in ah tua pen lungdam lua maw. Pasian tungah zong lungdam in ah, aman teci panna neu khat Malaysia pa gen dingin ah tua khit ciangin ah la hong sa nung maw. Saya Tirza dari Indonesia. Malam ini saya bergabung di sini karena saya ketemu temanku yang bernama Cincin dan saya bergabung di sini sebagai kita sama-sama orang Kristen, kita sembahyang, kita memiliki satu Tuhan, yaitu Yesus Kristus, sebagai Tuhan dan Juru Selamat bagi kita. Saya banyak bahasa Indonesia, bahasa Malaysia sikit-sikit karena, tapi saya merasa kalian paham apa saya cakap, saya tahu saya dimengerti. Oh, she said that my voice, a voice pen kikhak e maw, tua ai ciangin teci panna pen khawl ning in ah ci maw. So, I'm so sorry. So we believe that we are one, even we different countries, but we are one in Christ Jesus. Is our God and He is our Savior. Okay. Ei pen mi tuamtuam, gam tuamtuam pan a i pai hangin ah, ei pen Pasian sungah innkuan khat, sanggam khat, unau khat hi hang ci-in ah, nau sungah gen ei, voice nei lo thu dai ciangin, voice nei lo cung, voice nei lo pi mah in ah, ka nih un ah, ya ka kigin sau maw, la khat hong sa nung maw, i hun bel kai, hun kai toto na ven ah, ka kigin sau a ciangin hong sa lawlaw nung maw. Ka la thugulu pen, i Zola pen ka bangkim ah nang na hi a ci pen maw. Mangla pen You are my all in all maw. Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up, I be a fool. You are my all in all. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am down, fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is Lungdam e le, lungdam e le. Ka hun tua ya. Amen. Amen. Topa'n thupha hong piaksak ta hen o. Tua. Amen. Banyak, banyak makasih ya. Hari ini song banyak cantik, bagus, bagus, banyak cantik ya. Banyak, banyak makasih. La hong sa a tanu Cingta le a lawmnu Topa'n thupha hong piaksak hen la. I vekpi in a thungetna nei ni, na ki-apna nei ni la, tua ciang i hunte a banin paito ni maw. I vekpi in thungetna nei khawm ngeingai nei le. Halleluiah, lungdam ung ei Topa, tuni hih bangin ah na hoihnate nong kimusak manin lungdam ung. Tuni Zomi ki-uapnate cidam ludam takin Topa, hih bangin nangma hoihnate kikum khawm thei ding le, aw, nangma hoihnate pulak khawm thei ding kei manin lungdam ung Topa. Tuni a, aw, kha nong vak ding ahi nangma thu le late, aw, hawmsawn khia ding ahi na tapa, aw, Benjamin Muang Muang i muk le kamte hong zatsak ngiat ta inla, tua bek tham lo kei a za ding a ngai kha ding na tanu na tapate zong, aw, nuamtakin Topa ngai hithiat in Topa ka pilte uh tawh a, aw, keute a dingin Topa kilamthatna le, aw, keu mihingte nuntakna ah Topa kilamdan thakna ka ngah theihna dingun tuni in Topa nangman, aw, hih hunte sungah nangman hong makaih to ngiat ta in. Tuni ka hun neih laite uh Topa nangman hong makaih to inla, aw, nangman Topa aw nuamtakin ah, hunte sungah hong zongsak ngiat ta in ci-in, aw, ka hun le ka vai neih khempeuh nangma khut siangtho sungah, aw, hong apin thu hong ngen Jesu Khristu aw. Amen. In Topa hi na nate pan zong a guk thei na thu kong ngen hi. Topa um a lam ning kan siam pu a Topa nangma hong tonpui ta inla. Te mo kan siam pu a Topa nangma hong tonpui ta in ci hi. Topa kong ta ciang ko ram sung a in ci na ma zo a Topa na ko Topa Jesu Khrist min sung thu kong ngen ta. Amen. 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 Hunte a banin paito ni inla maw. Tun eite sungah kha nong vak ding ahi Benjamin Muang Muang khutbetna tawh i vekin buak ngeingai nei guai. Masa in ah, lungdam ing ei Pu Khual tungah tuni, kha nipi a kha zong gen nawn kei ni in ah, tu kha nipi ni masa penpen ah i ci banga Pasian thu le la hi leh lawm le gualte tawh i ci banga i kimuh theih khopna pen Pasian thupha hi cih pen a masa in ah lungdam kung masa in bangmah kei lam pan ahi leh bel gensiamna bangmah khat zong om lo dih hi mah ta se leh hih banga no teng tawh lawm le gualte tawh a mun tuam gam tuam pana kimu a i kithuah khop theihna pen Pasian thupha hi cih pen a masa in ah lungdam mipi tungah lungdam thu masa nuam ing ei. Kei zong ci mai ni in ah, nasep tawh kibuai tek in ah bangmah bangmah, Pasian lamah zong kitai zo khol lo, siang gen le, siang gen mahmah le kitai zo khol lo in ah, tua kawmkal ah kei zong Pu Khual in ah hong deihsakna tawh hong cih hi mah ta se leh bangmah kiginna om peuhmah lo, ka nial tentan le bangbang ahi zongin ah hong gen limlim in hong cih ciang a, tua tawh bangmah kicinna khat zong om lo kawmkal ah tuni takin ah, lawm le gualte mai ah hih ci banga kong den theihna pen Pasian thupha hi cih nambat khat ah gen nuam masa ing ei. Tuni takin ah kong gen ding thu le la pen gen ning ci leng kei lam pan kicinna khat zong om lo mah ta se leh, ahi zongin ah Lai Siangtho pen hong bulphuh, ka bulphuh ding tuni takin ah, ci mai ni in ah leitung i cih pen tua dan in ah i hamsatna i gentheihnate kawmkal ah khat le khat i nuntak zia kibang lo kawmkal ah kei i buaina tuamtek kawmkal ah bangmah lila man lo ka hih manin ah tuni takin ah Lai Siangtho zong sim nawn kei ning in ah kei i lai ka sim khak khat Pasian kammal khat tua hong hawmsawn nuam ing ei. Tuni takin ah Lai Siangtho sim ning ci leng zong, tuni takin ah Lai Siangtho tawh, Lai Siangtho a bangbang sim man lo ding ka hih manin ah, ahi hangin ah kei i sim khak Pasian kammal tua tungtawnin ah, a Lai Siangtho mun pen hong sim nawn kei ning in ah, tangthu tomno khat hong gen, tua tawh kizui in ah i nuntakna khat le khat tua, kei zong bangmah ka hih loh kawmkal ah, mun tuam gam tuam tek a kiom tek kawmkal ah tua pen challenge khat mihing i ciangin ah tua pen hong pia nuam ing ei. Pasian a it mahmah, a zahtak mahmah khat i tangthu khat, ka sim ngei thu khat, a piang takpi thu khat, tua i tangthu tomno khat kikum leng tua ut ing ei. Bang hiam cih leh nidang lai-in ah, pastor khangno mahmah khat pan ah deihtaka Pasian thu gen ziahziah, gen ziahziah in ah tua kawmkal ah bang thu piang hiam cih leh tua i Pasian thu a ngaite kawmkal lakah, bang ci-in ah a teek kheukheu, a ling kheukheu khat a muh ciangin ah tua pastor khangno mahmah pan ah bang mu hiam cih leh, aw, pu aw, tuni in ah na muhna bangbang ahi zongin ah hong gen in, ci-in ah tua pastor pa khangno mahmah pan ah sam hi, ci. Tua sap ciangin ah, aw, tua ciangin ah tua putekpa pai in ah ling keuhkeuh kawmkal ah bang thu gen hiam cih leh tuni takin ah i lungngaih dingin ah ka deih a, aw, tua putekpa in ah bang thu gen hiam cih leh, aw, leitungah kei ka khangno mahmah hun laitakin ah ka tapa pa khat le ka tapa i lawmpa khat tawh nga beng dingin ah ka zinkhia uh hi. Nga beng ding a paikhia in ah tembaw tawh gunkuang tawh pai hi ci. Tua pai kawm a paina tungtawn bawh tua ni in ah paikhak ni un ah ci leng a paikhak a kipan in ah khuahun pen hoih mahmah kawmkal ah tua pen le tuipi a tun uh ciangin ah nasia takin ah lamet lohpi in ah, aw, guah le ni, guahte zongin ah huihpite deih takin ah nakpi takin ah hong nung in ah lamet lohpi in ah tua lai mun ah hong tuahsia un ah tua mun hong tuahsiatna mun uah bang hiam cih leh a tapa le a lawm, a tapa le a lawm a it mahmah a lawmpa tua lai mun ah, aw, leitungah a it mahmah a tapa i lawmpa a pa tawh khualzin nga beng dia pai, a paina mun uah tua lai mun ah, aw, lamet lohpi laitakin ah tua bangin ah huihpi guahpi nisa mahmah a pai laitak a kalsuan khit uh ciangin ah nisa mahmah hi ta se leh a mun a tun uh ciangin ah tua lai mun ah tuipi a tun uh ciangin ah lamet lohpi takin ah tua bangin ah hamsatna gentheihna hong tuak in ah tua kawmkal ah bang hamsatna hong tuak hiam cih leh tua mun ah, aw, sihna mantheihna tampi tak hong tuak in ah tua kawmkal ah bang tuak hiam cih leh tua mun ah huihpi guahpi hong tawh a kituah ciangin ah tua lai mun ah, aw, a tem amau i gunkuang pen kilumlet in ah lamet lohpi takin ah gunkuang kilumlet in ah a tapa le a lawmpa pen tua lai mun ah tui sungah tum in ah, ahi, tua kawmkal ah a pa hi leh pen tui zam thei ahih manin ah a pa pen a suakta dih ta. A ta le a lawmpa pen tua mun ah sihna guam, sihna tawh a nuntakna uh a bei dih hi ta hi. Bang ham, lungkhamna tampi tak tawh, aw, pa aw, pu aw, ci-a deihtaka kiko in ah tua lai mun ah om laitakin ah leitung ci le sa a pa in ah bang ngaihsun hiam cih leh, aw, leitung ci le sa tawh en ning ci leng pen ka it mahmah ka ta om a, ka it mahmah ka ta i lawm om a, ahi zongin ah leitung ci le sa tawh en ning ci leng pen ka ta pen nambat khat ah ka gup loh phamawh hi. A nambat nihna a pa in ah ngaihsun kik leuleu. A pa i a ta i lawm ahih leh pen gupkhiatna ngah nai lo. Tuni in ah gupkhiatna thute hong gen lo zaw in ah kei i gen nopna na ngaisuak un la, a banban gen kik ning in ah tawmcik khat minute 5 khawng hun la ni in ah, tua in ah tua hun sungah bang gen nuam hiam cih leh a pa in ah leitung ci le sa tawh en ni ci leh pen a ta pen nambat khat ah a gup loh, a hotkhiat loh phamawh. Ahi zongin ah tua kawmkal ah a ta i a sanggampa pen mawhna tawh kidim lai, bangci dia, gupna kingah kician kitel nai lo. Tua ahih manin ah leitung ci le sa tawh et ciangin a ta it mahmah a sunga pi tuipi tungah nih, a pa tawh a lawmpa tawh a ta tawh khualzin in ah a ta le a lawmpa pen tua bangin ah tuipi tungah a zin laitak un ah a nih in ah tui pek thei lo, a pa i le pen tui pek siam ahih manin ah, tua ahih manin ah tua kawmkal ah a ta le a lawmpa pen hih ci ngaihsut leng ahih leh sihna guamlim sungah a tung dih lian kawmkal ah, tua dan ah om kawmkal ah a pa in ah ka ta hi leh pen gupna kitel ahih manin ah amah pen tu le tu in ah ka gum kei zong vantung gam tung dih hi. Ahi zongin lam khat ah a pa in ah ka ta pen leitung ci le sa tawh en ning ci leng pen ka ta pen nambat khat ah ka gup loh phamawh dih hi cih ngaihsutna tawh tua banga ahi. Tua kawmkal ah a pa in ah a it mahmah a ta sangin ah a lawmpa pen tua ni in ah gumkhia in ah, leitung ah a nuntakna khempeuh tuni ciang dongin ah a tapa pa i luang pen kimu lo hi cih lai ka simna khat sungah in ah a kitel hiam a kitel kei hiam thei kangin, tuni takin ah gupkhiatna thu hong gen nuam lo, hong gen nuam hi lo zaw in ah, tu laitakin ah gam tuam mun tuam gam ah om tek i hih manin ah tuni takin ah ken kong gen nop ah bang hiam cih leh, leitungah om i hih manin ah an sai ahi zongin sepna tuamtuam tekah kisem gai tek, i gam panin ah, i Kawlgam panin ah hamsatna gentheihna tampi tak tawh gamdang ah kizin tek, tua kawmkal ah i nuntakna pen khat le khat, khat veivei kin pha in ah, i u i nau i sanggam i lawm i gual pen maw tawh lam man tawh i lak hiam cih pen tua pen nambat khat ah hong lak nuam. Ko mun tuam gam tuam gen kei ning e, ko Malaysia bang gen ni ci leng in ah, Malaysia i cih pen mi in ah leitung, tu laitakin ah gam tuamtuam ah gen en ni ci leng in ah, gam thumna en ni ci leng nambat khat ahi ang a minthang penpen tu laitakin Malaysia hi. Ahi zongin ah Malaysia i cih pen a neu hi tuan lo in ah tua kawmkal ah, i u i nau i sanggam i lawm le i gual pen kei ahi zong nang ahi zongin ah koikoi ah i om zongin ah i lawmte tua pen nambat khat ah ken tua lunggulh. Lam man tawh kalsuanpih dih hiam, lam man tawnsak dih maw, lam man tawnsak lo dih maw cih pen ei tungah khat le khat tua pen tua hong gen nuam. Ka cihnopna kei zong bangmah hi tuan keng ahi zongin ah i u i nau sanggam tampi tak om ahi zongin ah tua kawmkal ah tuni takin ah ka deih ah bang hiam cih leh gospel thu lut lo zaw in ah leitung ci le sa tawh tua lamah pai nuam ing. Bang hiam cih leh Pasian in ah i nuntakna khut sungah kei zong tun Pasian in Malaysia leitangah bangmah ka hih vet loh hangin ah tu laitak dinmun ah kum 10 bang a cing hi ta. Malaysia leitang ka siak. Tua kawmkal ah i u i nau i sanggam i lawm le gual a dingin ah na hoih i sem kha hiam cih kei le kei ahi zongin ah mun tuam gam tuam a om i ciangin ah i lawm i gual pen lam man i lak kha hiam cih pen khat le khat tua pen bangci dia kei lam panin ah bangmah ka hih loh kawmkal ah ung challenge nuam in bang hiam cih leh u pen hi leh i u pen hihna pen zangsiam dingin ah tua pen lam man i totsak ding i u i nau i lawm i gual tua pen tua lunggulh in tuni takin ah Pasian thu tawh hi lo in ah leitung ci le sa tawh ken tua ung na khat hi. Ka gennopna bang hiam cih leh Pasian a it mahmah a zahtak mahmah a tawpna dena ung gen kik leng in ah tua nitakin ah bang kigen hiam cih leh tua nitakin ah kigenna khat ah tua pastor, mi khat in ah tua thu kigen sungah khat pan ah tua putek pa i thu dongin ah a dot ciangin ah bang ci hiam cih leh aw na thugen pen man mahmah ei ahi zongin ah tua na gupkhiat pa in ah bang hiam nang a dingin phattuamna hong piak bang hiam phattuamna hong piak bang hiam ci-in ah nih vei thum vei dong hi. Tua hi leh putek pa ling keuhkeuh ling keuhkeuh in ah aw hi mah ei, kei lam panin ah bangmah om kei ahi zongin ah tuni taka pastor hih lai-a hong ding pa khangno mahmah pa na na dong o. Tua hi tua pan ah kei tangthu gen thei pak ei a cih ciangin ah tua pan ah aw pastor pan ah khangno mahmah pan ah bang gen hiam cih leh aw ka nuntakna sungah a tapa na leng bangci dia a it mahmah a ta na leng ung khensat a kei, ung pai a kei ung it a tua dan hang hi hi. Tua manin ah tuni ciang dongin ah a tapa pa na leng haza lo a kei ung it manin ah tuni ciangin ah kei ama i ung itna ung pantahna tawh kizui in ah tuni ciang dong kei pastor sem thei ing ei ci-in ah tua dan in ah tua pastor pa na dawng kik hi ci. Tua mun ah Pasian thu le la tawh gen ni ci leng pen a tampi tak om in ah kikhel na di ei zongin ah bang tua nitak in ah kikhel tampi tak bang om in ah ang kei deihna tua Pasian thu, Pasian thu pen Pasian thu in ahi zongin ah tuni takin ah khangno vive ahih manin ah tuni takin ah kei kong deihsak kei theih ciangciang bang hiam cih aw koikoi ah i om zongin ah koikoi gam koikoi mun i tung zongin ah aw i hih theihna munmun ah hanciam in ah makai khat u zaw i hi a nau zaw i zongin ah makai dinmun ah i om leh i u i nau i sanggam ahi zongin ah i lawm i gual ahi zongin ah tua pen deihsak a maw tawh pantah in ah hi leng in ah lam man i lah leh pen i khangsawnte na i lam man lahna itna pen tua pen bei ngei lo ding hi cih pen kei a tomno kawmkal ah kong gen theih het loh kawmkal ah tua ciang tawh gen ni in ah kong gen nopna pen na telsiamna om bel thei kang in ah tua hi in ah tuni takin ah ka gen nop ah tampi tak zong om ahi zongin ah kum 10 bang ka omna sungah kei zong Malaysia ka tun zawh kum 10 bang cing hi in ahi zongin ah khang bangci dia makai khat dinmun upa khat dinmun ah i din ciang hamsa mahmah ahi zongin ah tua kawmkal ah bangci dia tua i sungah i u i nau i sanggam bek hi lo in ah i kithuahpih i lawm le gual pen tuate pen nidang ciang na kimumu ding hi nawn lo ahih manin ah itna i neih theih ding tua itna pen i khahkhiat ding Pasian zia tawh i lawmte i kithuahpih i lawm le gual pen i pattah siam ding tua pen kei lungsim ah a kituak kei phial zongin ah tuni taka ka gen nopna bang hiam cih leh itna khahkhia in ah tua in ah bangci dih a, lam man hilh ding. Lawm le gual ung tung Malaysia bang pha deuhdeuh pen Pu Khual in kei sang tampi tak tel zaw in cin ah tua hi in ah lam man i hilh siam leh tua ung tung thak khat ahi zongin ah ung tung thak khat peuh i pattah siam leh a nuntakna pen a kikhangkhan ni. Lam man na hilh kei leh ama i nuntakna pen a paikhial ding. Tua dan in i nuntakna sungah itna kikhahkhia, khat le khat kideihsak a, khat le khat i nuntakna sungah kipumkhat a i om theih ding pen tua pen lunggulh ing. Tua ciang hi vak in ah Pu Khual nang i na gen nop uh om leng gen kik un la, tun tak in ah kei hun tua ciang hi ni in ah hisak ni in ah, tuni tak a ka gen khel om leh hong maisak un la, kiginna zong om khol kei in ah Lai Siangtho mun takpi zong bel hong man cian khol keng in ah tuni tak in ah ahi zongin ah ka deihna bulpi ah pen tuni tak in ah bang hiam cih leh, u zaw dinmun a i ding a, nau zaw dinmun a i ding ahi zongin ah i lawm i gualte tungah bang hiam cih leh itna tawh lam man i lah ding. Tuni tak in ah putek mahmah pan a tapa na leng, a tapa na leng a itna tawh tua pen it mahmah ngai mahmah hi hangin ah a lawmpa a hotkhiat mah bangin ah i nuntakna sungah i lawm i gual khat pen siatna panin ah i hotkhiat zawh nading tua pen tua lunggulh ing ei ci ni ei. Tua teng tawh tuni tak in ah ka hun khum ning ei. A kitel hiam uh thei vang ei. Amen. Lungdam mahmah ei. Kitel mah ei. Thupi mahmah ei. Tua hiah Muangmuang i hong gen pen kei bang tha ngah mahmah ing ei. Bang hang hiam cih leh ei mihingte mete, gamdang khawngah i tun cianga hi zongah ei mihingte i etteh tak ding kalsuanpih ding cih mete tampi tak hong honsawn ahih manin ah lungdam mahmah hangin ah a tapa mailamah Pasian in hong zatsak semsem in Topan thupha hong piaksak semsem ta hen cih pulak nuam hang ei. Lungdam ei leh tua leh i hunte a banin pai ni in la, tun a tawpna lamah paito nuam ta i ciangin ah, a tawpna ah i vekpi in thungetna nei ni in la mete. Tua ciangin ah i hunte a kiho nuam lai teng kiho ni cih mete. In ah i vekpi in ah thungetna nei in a tawp khakna ah, Muang Benjamin Muangmuang mah in mete. Thungetna tawh hong khup le maw, i vekpi in thunget ngeingai ni ei guai, i maihte hong zihziah ni ei, thungetna nei khawm ni ei. I lawm le i gualte kihel thei lote zong phawk ni maw. Thungetna nei ngeingai ni in la, i Kawlgam zong phawk ni maw. Tua ciang i man ciang i vekin a ut banga kiho kik ni cih mete, tua hong gen pak ngei leh i vekin thungetna nei ni ei maw. Lungdam ung ei Topa, tuni in ah hih bangin ah, nangman tate nong cing nong kem a Topa, hih bangin ka tate uh, Topa aw, nangman nawngkaina buaina haksatna om het loin ka laite uh zong Topa nong zatsak theih manin lungdam ing. Topa aw, tuni in hong kihel thei lo ka lawm le ka gualte uh zong ka phawk hi. Tuni in Topa, amaute sepna bawlna, lawhcinna daupainate piaksak in la. Tua bek tham loin Topa aw, tuni a na tapa Benjamin Muangmuang in Topa aw, hih bangin Topa kote a dingin ah kilamthatna ding le Topa lungsim cihtakna dingin Topa thu le late hong genkhiatna, tha hong piakna hangin lungdam ung. Nangman na tapa in na kamte zatsak semsem in la. Mailamah Topa ama nuntaknate ah, a sepna bawlnate lawhcinna daupainate piaksak semsem ta in. Topa tuni in Topa hih zong tua hong kihel na tanu na tapate zong, Topa aw, nangman thupha piaksak sak semsem ta in. Hih bangin Topa nangmah hoihna kikupkhopnate pen keumau mihingte geelna hi loin nangmah nong geelsak ahih manin Topa, aw keute in Topa mimal mahmah in Topa nangmah min phatnate thupisak in. Aw keu mimal mahmah Topa hanciamna tawh aw nangmah hoihna maipha a zong kawm thei leilei kenken dingin na tanu na tupate ka omna ciat vuah thupha hong pia inla, aw keu mihingte in Topa aw, aw ngaihsutna le keu mihingte hanciamna thu hi peuhmah loin nangmah nong ompihna le nangmah nong thupiakna, nangmah thupha nong piakna hangin hih bangin Topa na hoihnate pulak khawm thei le nangmah hoihnate tipanna lasakte nei khawm thei in maipha hong zong khawm thei kei manin lungdam mahmah ung. Topa mailamah Topa hih sangin a thupi zaw semsem le aw a nuamsa zaw semsem dingin aw na man thupha hong pia ka sepna ka puanna tek vuah ka omna tek vuah lawhcinna daupaina cidamna ludamna teng pia ngiat ta in. Tua bek tham loin Topa Kawlgam ah ka nusiat uh nu le pate, u le nau, khuapih tuipihte ah zong Topa na man thupha hong pia sak inla, tu laitakin ka Kawlgam mahmah uh zong Topa dipkuat huai, patauh huai lua, aw Topa aw dah huai mahmah hi. Aw Kawlgam Topa hoih mahmah ka ngah theihna dingun thupha hong pia inla, tu laitakin utna gul uh galkapte ah zong Topa aw a bei siang mengmeng theihna dingin aw mi nong lai mahmah i nuntakna teng khempeuh aw Satan aw nangman zo nawn loin aw Jesu aw nangman hih Satan zeetna teng khempeuh hong khiatsak inla, aw ka Kawlgam uh hoih in mipi deih mangin kalsuan a, aw dilguk nisim Topa suahtakna gam ka ngah theihna dingun Topa aw na man thupha hong pia ngiat ta in. Tu laitakin galtai ahi aw ka mipite uh zong ka phawk uh i amna ciat vuah na man thupha hong piaksak inla, nek le tui dawn a kisam, silh le ten a kisamte zong na man thupha hong piaksak inla, a silh dingin na mite hong sawl ngiat ta in. A lamdang takin Topa aw ka Kawlgam mahmah hong kikhelsak in. Aw hih bangin Topa aw utna bul uh galkapte hangin ngongtatna hangin mipi tampi takin sihna baina sisan naisan suak hi ung. Hihte khempeuh Topa nangman aw mipite i kahna khitui luannate, sisan luannate khempeuh hun khat ni ciangin Topa aw, aw ka Kawlgam a dingun Topa a manpha mahmah le Kawlgam ah Topa aw suahtakna gam aw a suah theih ngiatna dingin a lamdang takin Topa na man thupha hong pia ngiat inla, aw lumlet ngiat inla ka Kawlgam uh tu laitakin Topa aw, aw mite a dingin mun tuam gam tuam pan hong ki-et tak ciangin ah aw lipkhap huai in, patauh huai in, lipkhap patauh huai in amah le hun khat ni ciangin Topa hoih mahmah, gam hoih mahmah le aw Topa gam suahtakna a ngah ngiat dingin mipi deihna mah bangin Topa na man kalsuansak in. Topa lungdam ngei, ciang nong kalsuanpihnate Topa lungdam kong ngei. Topa nangmah tuni taka Topa ka gen thu le late uh Topa na tate dinah Topa keimah na tapa mah kicintakna khat zong nei lo mah ta se leng Topa kong gen thu le la, ka gen thu le late Topa na tate dinah Topa kicinna Topa hong hisak ngiat tan Topa. Amen. Na tate Topa mimal kim khat ciat Topa nangmah ka lunggulhna bang na tate mimal kim khat ciat hong kihel thei lo ahi zong na hong kihel khempeuh Topa nangman aw na tate mimal kim khat ciat Topa nangman aw ka lunggulhna bang na tate lunggulhna hong guan kiat ciat ta in. Topa lungkham mite lungnop suahtakna hong pia inla, suahtakna lo nei lo mite suahtakna hong pia ngiat ta in. Topa ka masuan khempeuh ah Topa na tate mimal kim khat ciat Topa gualzawhna lawhcinna thupha tawh tuam ding na hih man Topa na tungah lungdam kong ko hi. Amen. Topa nangman sun tawntung Topa na nipi ni siangthote nuamtak nong gualzawhpih khit ciangin ah Topa tuni takin ah Topa hun tomno kal khat sung ka neihna sungah Topa na tate Topa na mang kithuahpih hong kalsuanpih na hih man Topa na tungah lungdam kong ko hi. Topa lungdam ngei, Topa nangman zan hun teng tai ta hi ta in ah Topa zan hun sungah Topa nangman ah misi bangin ah ka omna sungah Topa nangman aw Topa ihmu nuam musak inla, khanlawh nuam khanglosak inla Topa na tate mimal kim khat ciat Topa ka nuntakna sungah Topa aw misi banga ka omna ka ihmu sungah Topa zingsang tangkhuak phate Topa nuamtaka musak a mimal kim Topa zingsang tangkhuak phate Topa nuamtaka musak khit banah Topa ka masuan khempeuh uh Topa nangman lawhcin daupaina thupha tawh Topa nangman na tate nisim in hong tuam a nong gualzawhpih ding uh in deihna sapna teng gawm khawm ka Topa Jesu min siangtho suan ka khut bang le sung kong kiap nungtak kong biak ka Topa Pasian aw. Amen. Amen.